Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн от ыйын 12 күнэ Сахабыт сиригэр самаан сайыммыт өҥүрүс өҥүрүк куйааһа сатыылаабытынан Бөтүрүөп таҥаратын күнүнэн бүгүн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Дьэ, окко киирии кэмэ саҕаланна. Онон бука барыгытыгар үлэ күргүмүн, таһаарыылааҕын баҕарабыт уонна сарсыардаттан буоларын курдук сайыҥҥы саймаархай сарсыардаттан биһиги ханаалбытын саха телевидениетын кытта бииргэ буоларгытыгар бүгүн тускул билгэтэ анаарыыта баар буолуоҕа мантан салҕыы дьэ күммүт дьылбыт хайдах туруоҕай олону биһиги сотору кэминэн билиэхпит онтон билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 15-17 күнүһүн сүрбэ түөрт, сүрбэ сэттэ кыраадыс итийиэҕэ. Илин эҥэр улуустарыгар 15-18, күнүһүн сүрбэ алта, сүрбэ тоҕус. Соҕуруу улуустарга 12-14, күнүһүн сүрбэ сэттэ, сүрбэ аҕыс. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14-18, күнүһүн сүрбэ алта, 30 кыраадыс куйаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 18-19, күнүһүн сүрбэ үс, сүрбэ сэттэ. Арҕаа улуустарга 14-19, күнүһүн сүрбэ тоҕус, 30. Халыма Индигиир улуустарыгар 14-19, күнүһүн сүрбэ биир, 31, Дьааҥыга 16-17, күнүһүн сүрбэ тоҕус, 33. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 12-19 күнүһүн 19 сүрбэ сэттэ кыраадыс итийиэҕэ. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 кыраадыс сылаас салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар күнүһүн кыралаан ардыаҕа этиҥнээх ардах түһүөн сөп. Бүгүн хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр атия түргэннээх тыалырыаҕа. Онтон этиҥ этэр кэмигэр сөкүүндэҕэ 9-14 метр атия күүстээхтик тыалырыан сөп. Бүгүн күнүс 25-27 кыраадыс итии буолуоҕа. Өссө төгүл үтүө һэргэх сарсыарданан, онтон Бөтүрүөп таҥаратын күнүгэр өскөтүн ардах түһэр буоллаҕына, бу сайыммыт биһиэнэ быйаҥнаах буолуоҕа. Онон дьэ бүгүҥҥү үүммүт үтүө сарсыардаҕа санаабыппыт эрэ барыта сатанан, табыллан уонна хас биирдии сайыҥҥы күнтэн биһиги умнуллубат чаҕылхай түгэннэри өссө даҕаны үксэтэ туруохха. Эппитим курдук бүгүн биһиэхэ тускул билгэтэ баар буолуоҕа итиэннэ өксөкү өксөкүлээх Өлөксөй сэргэлэрин сэһэнэ баар буолуоҕа уонна бүгүҥҥү күҥҥэ аһа айар национальнай кинигэ кыһата бэрт үтүө сонуннаах биһиэхэ ыалдьытты кэлиэхтэрэ уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка абитуриеннары үөрэххэ ыҥырыы туһунан ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһиэхпит. Буоларын курдук биһиги WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэлиэҕэ. Онон бу үтүө күҥҥэ биһигини кытары сонуҥҥутун, үтүө хонуҥҥутун, истиҥ илдьиттэргитин эмиэ ыыта олоруоххутун сөп. Онтон билигин сарсыардааҥы сонуннар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сарданан. Республика баһылыга транспорт эйгэтигэр кэтээн көрөр федеральнай сулууспа салайааччыта Виктор Басаргины кытары көрүстэ. Айсен Сергеевич өрөспүүбүлүкэҕэ транспорт инфраструктурата сайдарын, элбэх эбийиэк тутулларын, суол-иис оҥоһулларын кэпсээтэ. Басаргин кэнники кэмҥэ регион киин куорат биллэ тупсубутун ыйда. Салайааччылар көрсүһүүгэ Арктика кытылын сайыннарыы боппуруоһугар тохтоотулар. Булуҥ улууһугар дириҥ уулаах порт тутуутун кэпсэттилэр. Транспорт сайдыытыгар промышленнай бырайыактарга эбии өйөбүл көрүллүөхтээҕин бу салааны сүрүннээччи бэлиэтээтэ. С одной стороны, интерес у субъекта связан с тем, что это дополнительные финансы в дорожные фонды, то, что будет административные какие-то вещи. А с нашей стороны все-таки это контроль за сохранностью и возможность как раз снижения рецидивов по нарушению правил здесь перевозки весогабаритных грузов. Для нас главное, чтобы мы реализовали национальный проект, тем более задача сегодня по аэропортам дополнительно федерация субсидирует строительство новой инфраструктуры. Вы знаете, что задача на 50% увеличить сегодня все, что касается доступности и пассажиропотока в авиации. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар сайыҥҥы лааҕыры арыйдылар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи техникум интернат дьиэтигэр өрөспүүбүлүкэ 13 улууһуттан 65 оҕо муһунна. Лааҕыр Саха сирин экологиятын үөрэтэр хайысхалаах. Үөрэх кыһата Чочур мыраан анныгар турар буолан, оҕолор чугастыы баар үүнээйини, үөнү-көйүүрү чинчийиэхтэрэ. Маны тэҥэ доруобуйаны чэбдигирдэргэ, уйулҕа өттүнэн туруктарын тупсарарга исписэлиистэри кытта үлэлэһиэхтэрэ. Санаттахха, Ил Дархан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин өйүүр соругу туруорбута. Ол иитинэн лааҕыр иитиллээччилэрэ босхо сынньаналлар. Биһиэхэ бу оҕолор сэттэ саастарта уо сэттэлэри дылы сылдьаллар. Биллэрин курдук биэс көрүҥнээх аһылыктаахтар. Күнү быһа хаса да уонтан 12 дылы научнай үлэнэн дьарыктаналлар. Иккиттэн үскэ дылы сынньалаҥнара. Ол кэнниттэн эмиэ лабораторно-исследовательскай диэн үлэнэн дьарыктаналлар. Биһи лааҕырбыт ананар анал байыаннай балаһыанньа сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбыт оҕолоругар. Ол эбэтэр бу анал бырайыак быһыытынан биһи киилэхгэ патриотическай воспитаниены үөрэтэбит. Нам улууһун олохтоохторугар босхо сибиинньэ оҕотун түҥэттилэр. Балтараа икки ыйдаах дьиэ кыылларын Хатастааҕы комплекстан аҕаллылар. Чооскулары халаан уутуттан эмсэҕэлээбит ыалларга көмө быһыытынан биэрдилэр. Сүөһү, сылгы сүтүктээх дьон хаһаайыстыбаны сөргүтэллэригэр тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн, өрөспүүбүлүкэ фермердэриттэн эмиэ балай да көмө оҥоһулунна. Ол курдук барыта 369 ынах, ньирэй, сылгы тарҕаттылар. Көмө өссө да салҕанар. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ тоҕус нэһилиэккэ барыта 80 сибинньэ оҕото тиийдэ. Администрацияттан истэммин кэллэҕим дии. Кэлэн буоллубут. Көмө. Эрдэ иһибини иитэ иликпин. Куурусса иһин иитэ диэбитим. Билигин хаастаахпын, кустаахпын. Хибине быралаан көрөөрү. Бу иннинэ семейнай экономиканан диэнтэн семейный оҕолоро кэлбиттэрэ. Бу бэйэбит программабытынан. Бу билигин буллааттан буор босхо ыыттылар. Хеп аҕылан төбөнү. Онон таһынан бу күннэргэ Амурскай областан биир богуон 37 тонна уотурба именно бу Нам улууһун эмсэҕэлээбит тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар дьоҥҥо диэн нэһилиэктэринэн үллэриэхпит. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһилээх буолун. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, онтон билигин биһиги Бүлүү улууһугар тиийэбит, ол курдук Чочуга олоҥхо түмсүүтэ тэриллэн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Бары даҕаны ураты тус-туспа идэлээхтэр, ураты хатыламмат талааннаахтар, кылыһахтаахтар. Билигин көрүөххэ. Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгэр быйылгыттан олоҥхо түмсүүнү сөргүтэн, саҥалыы тыыннаан орто оскуола учуутала Галина Егорова салайар. Онуоха быкылгас кэм иһигэр биир дойдулаахтара Семен Иванов Чочу Сэмэнэ, Тиит Бэргэн бухатыыр олоҥхотун туруоран, үбүлүөйдээх Бүлүү ыһыаҕар үһүс үрдэли ылары ситистилэр. Үс түөрт сыллааҕыта оҕолору хаҕалаабыт буоллахпына, улахаттары быйыл хаҥаллым. 12 киһини киһи оруолларын оонньууллар. Холобур, онно биһиэхэ Халабаабыт Петр Доҕуйусов баар, оскуолабыт директора Валентина Алексеевна баар уонна араас үлэһиттэр уонна мин үөрэрим диэн бу эдэр олоҥхоһуттардаахпын. Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕар тиийэммин мин салайааччы быһыытынан элбэҕи биллим-көрдүм. Оҕолор олоҥхолуулларын даҕаны, улахаттар олоҥхолуулларын иһиттим, элбэх опыт ыллым. Онон бэйэм оҕолорбун даҕаны, оҕолорум коллективын даҕаны, улахаттарым, улахаттарбын даҕаны олоҥхо ыһыаҕар илдьэрдии, эрдэттэн бэлэмнэнэн былааннардаахпын. Түмсүү кыттыылаахтара бары араас идэлээхтэр, ураты кылыһахтаах куоластаахтар. Онуоха уһуйааччы Галина Федоровна бэйэтэ ырыа учуутала буолан, хас биирдиилэрин куоластарынан арааран бастаан соҕотохтуу дьарыктыыр. Олоҥхону толорооччу кэпсиир, туойар тылынан көрөөччүнү бэйэтигэр тардыахтаах, итэҕэтиэхтээх диэн үөрэтэр. Уркаттан ыллыыр этим дьиҥинэ. Онтон бу олоҥхо бөлөҕөр киирэммин эмиэ хаттаан тилиннэрэммин ыллаан эрэбин. Уонна олохтоох автор Семен Иванов айымньытын толорбуппутунан өссө киэн туттабын. Атын манна даҕатан эттэхпинэ, мин кыыһым первый кылааска киирэригэр киниэхэ анааммын оҕолорго диэн олоҥхо суруйбутум. Урукку эдэр эрдэҕинээҕи тылларбын өссө сайыннардахпына, чочуйдахпына оҕолорго таһаарыам дии саныыбын. Биһиги олоҥхо кытта сылдьааччылартан үс киһи эһэлэрбитин утумнааммыт улуу туойа сылдьабыт. 1982 сыллаахха Бүлүү олоҥхоһуттарын кытта Баһылай Харатаайап олоҥхоттон Якутскайга бара сылдьыбыттаахпыт. Онтон буоллаҕына Семен Никитич Иванов миин барахлыахха үөрэппитэ. Сказка үөрэттэхпинэ айыын суру даҕаны үөрэппитэ уонна Улуу Ленин уруйдубун диэн тойугу үөрэппитэ. Вот. Уонна ол ырыабынан тойукпунан ханна баар тиийдэхпинэ ыллыы туойа сылдьабын. Ыһыллан бараммыт саҥа тэриллэн эрэбит Галина Федоровна биһитини бу салайан түмэн, түмэн наһаа үөрдүм уонна бу мин биир тугу этиэхпин баҕарабын эдэр уолаттарым бэйэм Кадандаттан уолаттарым Эдуард уонна Ньургустаан миигин батыһа сылдьалларыттан наһаа үөрэбин. Оҕолор инникилээх буоллуннар диэхпин баҕарабын. Былыргы дьыл мындаатын бутанныҥы өттүгэр аныгы уйаарҕан ачсынара сиксиэр туруу бараан дойду тулуйар туһаахтарыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 сүрэх доҕордоһор тоймуутугар бухатыыр үөскүөх буойун охсуйуох устата суорта көстүбэт улуу толооно олоҕорбут эбитэ үһү. Мин хэттэ хаспыттан олоҥхолуубун кыттыбыт сирдэрим Амма, Дьокуускай уонна Бүлүү. Мин олоҥхолуурбун олус сөбүлүүбүн уонна уонна маннык үөртэбин. Биирдэ аҕабын уонна ынырык элбэхтэ хатылыыбын уонна ити барыта өйбөр киирэр. Халайааччым Галина Федоровна. Норуот күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар. Онон киһи олоҥхону аахтаҕына, кэрэтик саҥарарга, олоҥхо тылын өйдөөтөҕүнэ, мындырдаан толкуйдуурга, ис хоһоонун биллэҕинэ, сөптөөхтүк дьаһанан олорорго үөрэнэр. Онуоха бу курдук түмсүүлэр тэриллэн, норуот уус-уран айымньыта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабычарова. Өссө төгүл самаан сайыммыт саймаархай үтүө сарсыардатынан күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги төрүт үгэспитин хубу курдук сөргүтэммит, сылын ахсын самаан сайыммытыгар үрүҥ тунах ыһыахтарбытын уруйдаан-айхаллаан көрсөбүт. Бүгүн от ыйын 12 күнэ, Бөтүрүөп таҥаратын күнэ. Онтон мантан салгыы сайыммыт хайдах буолуоҕай, күн-дьыл туруга төһө ардахтаах, кураан дьыл буолуоҕай, бу туһунан биһиэхэ тускул билгэтэ анаарыыта көмө буолар көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна от ыйа аан алахчы хотун ийэбит ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. От ыйын 12 күнэ, Бөтүрүөп таҥара күнэ. От сиэмэтэ ситэр окко киирии, өҥүрүк куйаас. Бөтүрүөп ардаҕа түстэҕинэ бурдук, отон, тэллэй, дэлэй күһүнэ буолар. Онон бу күннэргэ от ыйын 11 күнүттэн 14 күннэри ыллы таҥара ардаҕын кэтэһэбит. От ыйын 21 күнэ Борокуоппайап күнэ. Кус оҕото ситэр, кэҕэ үчүгэй дьылга Борокуоппайапка дылы этэр. 13 чыылаҕа саҥа сиргэ от охсубат, От охсор буоллаххына, кунай хотугурдаах күрэхтэһиэн сөп. Саха өйдөбүлүнэн иччитэ алааска айдаарар кутталлаах. Үгүс дьоҥҥо сыыһа өйдөбүл киирэн, 14-үс кэнниттэн окко киирэбит дииллэр. Дьиҥинэ, өбүгэлэрбит үгэстэринэн кунай хотуурдаах күн от ыйын 13 күнүгэр эрэ абааһы мунньаҕын күн улаханнык айдаарбакка сии дьүөгээр сылдьыахха наада. Ол күн иннигэр-кэннигэр үлэлиир бобуута суох. Төттөрүтүн эрдэ киирбит отчуттар өссө элбэх оту оттууллар. Билигин от ыйын 13 күнүттэн 18 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу суотар өлгө түүҥҥэ түөр 15-17, күндүн 29-30 градус куйаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 17-16, күнүһүн 23-20 градус куйаас буолар. Уонна оптуорунньукка уонна чэппиэргэ быстах ардах. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 16-17, күнүһүн 30-32 градустаах куйаас буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19-18, күнүһүн 26-22 градус буолар. Уонна киин улуустарга оптуорунньук күн быстах ардахтаах. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ 47-19, күнүһүн 30-31 кыраастаах куйаас буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 18-19, күнүһүн 29-22 градус буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу бэнидиэнньиккэ быстах кыра ардах, оптуорунньукка киэһэ өттүгэр ардах, онтон чэппиэргэ сарсыарда уонна киэһэҥҥи өттүгэр эмиэ ардахтаах. Дьэ, соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 16-17, күнүһүн 26-25 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19-18, күнүһүн 28-25 градус буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга дьардахта, маны субуота күн сарсыарда уонна киэһэ, аны өрөбүл күн уонна бэнидиэнньик күн эмиэ быстах ардахтардаах, уонна оптуруонньук күн кыра ардахтаах. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө манна арыый даҕаны сөрүүтүйбүт. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнү 7-11 градус сылаас буолар, күнүһүн 29-24 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 10-12, күнүһүн 28-27 буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө Өрөбүл күн быстах ардах уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ эмиэ быстах ардахтардаах. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ манна балайдаҕын эмиэ халыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 17-10, күнүһүн 27-23, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-17, күнүһүн 24-26 градус буолар уонна оптуорунньук күн 31 градуска тиийэ куйаарар. Аны Халыман дигэр улуустарыгар. Халыман дигэр улуустарыгар Бу субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус, күнүһүн 31 градус куйаас, онтон күнүһүн 31-20 градус куйаас буолар. Ону таһынан кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17-19, күнүһүн 29-24 градус буолар. Уонна дьэ бу субуота уонна өрөбүл күн эмиэ быстах ардахтардаах. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус сылаас, күнүһүн 54 градус буолар. Уонна дьэ бу сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-10-12, күнүһүн 19-15 градус буолар. Уонна бэдиэнньик күн күн 20 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Аны күммүтүгэр эмиэ дьэ бу куһаҕан күннэр үүннүлэр, үүнэн эрэллэр. Ол курдук дьэ бу субуотаттан кэлэр чэппиэргэ дылы 13-тэн 16 чыылаҕа дылы субуота күн үчүгэй, манна улахан эстии суох. Арай бу баскыһыанньа понедельник, вторник күн үс бааллаахтар, ити арыйда киһиэхэ охсуулаах буолар уонна транспордаах дьоннор ордук сэрэдэн, онто аты күннэргэ сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ, 17-ҕэ, 18-ка үчүгэй күннэр буолаллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, от анныгар обугунаспыт ойуу-бичик уолаттардаах, сэбирдэх быыһыгар сибигинэспит ойуу-бичик кыргыттардаах, Аан алахчык хотун ийэбит бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ биһиги бу төрүт фольклорбутун хомуйан, тараан күн бүгүҥҥэ диэри үйэтиппит биһиги дэгиттэр талааннаах суруйааччыбыт Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан бүгүҥҥү ыччакка дьоҥҥо-сэргэҕэ аналлаах библиографическай киинэ уһулунна. Бу туһунан кэпсэтэбит Михаил Ефимович Николаев аатынан библиотека архив салайааччыта Юрий Иванович Семенов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, кылгас кээмэйдээх бу дьоҥҥо тута сырдатар сыллаах хоруктаах дьэ Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан бу киинэ кырдьык даҕаны хуох эбит диэн буолла. Онон дьэ хаһан туох санааттан бу маннык дьэ устан хаҕалаатыгыт? Бу буоллаҕына биһиги Аан Дархаммыт Михаил Ефимович Николаев бары билэҕит, кини Өксөкүлээх Өлөксөйү хаамай сүдү өрө туппут киһи буолар. Бэйэтин государственнай политикатыгар кини улахан идеяларыгар олоҕуран, бу оҕо сайдыытын, народосбережение диэн олох олоххо киллэрэн хайаабыта ол курдук кини 2021 кыыллаахха бу Кычыкаакка Хаҥалас улууһугар улахан симпозиум ыытылларыгар улахан анализ оҥорон, доклад оҥорон биһиэхэ хорудах биэрэн турардаах. Бу куйаар ситимигэр баар буоллун биһиги Өксөкүлээхпит туһунан кыракый киинэ кини олоҕун, кини сүдү идеяларын көрдөрөн дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыҥ диэн нуучча тылынан оҥоруҥ диэн хадание биэрбитэ. Онно биһиги онтон-мантан үп көрдөөммүт, бу Николаев киин үлэһиттэрэ Анна Семеновна Захарова диэн сценарий суруйан, эдэр оператор, режиссер Иван Семенов диэн уонна научнай консультант Светлана Дмитриевна Дарбасова диэн буоламмыт бу киинэни оҥорон таһаардыбыт. Бу Ытык Таатта олохтоохторо, Чөркөөх олохтоохторо, Чөркөөххө баар политическай ссылка музейда Бараховайын булан көмөлөһүннэрэммит уончан мүнүүтэлээх биографическай Өксөкүлээх туһунан кэпсиир бу Михаил Ефимович хадаанньатын толороммут куйаар ситимигэр бэҕэһээ уктубут уонна бу ытык Мэҥэ Хаҥалас улууһугар педагогическай ярмарка бириэмэтэ презентацияламмыт, көрдөрдүбүт, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаттыбыт диэтиэххэ, манна биһиэхэ улаханнык көмө буолла. Бу Айсен Сергеевич пятилетие Кулаковского диэн биэрбит укааһа, олонон сырдатаммыт дьон-сэргэ улаханнык билиэ, көрүө диэммит эрэнэбит. Ол иһин үчүгэй баата куйаар ситимигэр көрүҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Наһаа улахан буолбатах, баҕары уоҕа уонтан тахса мүнүүтэлээх. Ол гынан баран санаатахпыт наһаамай кини сүдү идеяларын, кини олоҕун, кини дьонун-сэргэтин, төрөппүттэрин, бу саха дьоно хайдах мындыр эбитий, бэйэтин культуратын таптаан, хайдах оҕотугар маннык өксөкүлээххэ кини дьоннор укпуттарын диэн наһаа атахпы үчүгэй бааты көрдөрөр диэн Оннук ээ, бүгүҥҥү көрөөччүгэ ди, бүгүн көлүөнэ дьонугар сырдатыы курдук буолар буоллаҕа ди. Чугаһатан уонна серия да курдук тахсан хөбө буолуо. Оннук Отак буоллаана Михаил Ефимович олох көрдөөн турардаах улахан художественный киинэни Никита Аржаков диэн оҥороругар ону эмиэ олох биһиги кэтэһэбит. Онно эмиэ биһи республикабыт салалтата атын дьабаҕан меценаттар баар буоланнар бу улахан киинэ, киинэ тахсыа дии саныыбыт. Ол иһин ол онно хайдах эрэ бу кыратык аһан биэрэр кыракый маннык аннотация курдук. Аннотация курдук диэн ол гынан баран Никита Аржаков кэн улахан дьиннээх киинэ ону Михаил Ефимович бэйэтэ кэриэс тылына кииттэн хаста да көрдөөн бу сценарий көрөн турарда. Онтон биһиэнэ именно бу биографическай кэпсиир бу Өксөкүлээх диэн туох киһи олорон ааспыты борто дойдуга уонна кини сүдү кылаата бу республика хайдарыгар Михаил Ефимович улахан государственной политикатыгар диэн көрдөрөр. Оскуола үөрэнээччилэригэр, устудьуоннарга тун Оннук бу кэлэр көлүөнэ бастатан туран кэлэр көлүөнэҕэ аадырыстанар элбэх киһи көрүөн сөп диэн ол кэлэр көлүөнэрэ буолбатах уонна элбэх киһи көрдүн биллин бу бүтүн нуучча иһигэр биллиннэр диэммит нуучча тылынан кынныбыт ол гынан баран араҥатын кэҥэтэн оннук бэ буолла уонна хахалыттан кини эппит айымньылартар эмиэ алгыстар иин чүөбаатык киирдилэр бааллар бэргэн этии курдуктар бааллар Ол иһин буоллаҕына элбэх киһи көрүөн сөп, онно туох баар мероприятиеларга бу Кулаковскай туһунан кэпсииргэ, кини идеятын аһарга ким баҕар көрүөн сөп диэн Манна биһи улаханнык махтаныахпытын баҕарабыт бу Полис диэн компания үбүлээн Рик Плюс диэн компания уонна бу Капитоновскай диэн дом-интернат дьонноро эмиэ биһиэхэ үп-харчы биэрэннэр көмөлөстүлэр. Ол иһин бу киинэ Маннык куйаар ситимигэр таҕыста. Босхо кимтэн да туох да хаччылбакка өлүнчүөй баата олох бары скачивайдаан ыланнар дөлбү туттуҥ, уруокка буоллун, туохха буоллун, туох бар мероприятие барда көрдөрүн диэн дьоҥҥо эргэ ыҥырабыт. Дьоҥҥо эргэҕэ бу тиэрдии информацияны тиэрдии, сырдатыы эһиги үлэҕит биир биир улахан сүрүн соруга буолар буоллаҕа дии. Онотон маннык устан киинэ оҥорон кылгас кээмэйдээх киинэ оҥорон таһаараргытын хайдах эбитий бу олус олус түмүгэ түбүгэ олус хайда эрэ сорох бириэмэлэргэ хатаммат курдук этэ туга эрэ кэлин хатаммат туга эрэ тахсан испэт туохтан эрэ иҥнэ турар ону буоллаҕына дьэ туох эбитэ буолла туох эрэ тиийбэт курдук туох эрэ хатаммат курдук ону дьэ сүбэлэһэ үбэлэ тахсан өссө биирдэ ааҕан өссө биирдэ гынан онно манна конечно научный консультаннар бу институт Кулаковского диэн көмөлөһөннөр уонна бу эдэр. режиссер Иван Семенов диэн уонна сценарист Анна Захарова диэн үчүгэй баайтык эпикка дыллахан дьонтон сүбэлэһэн кытта сорох ыйдарга алгыс кытта ылан ылан баран хайаабытын кэнтэн хайда эрэ көҥүл буолбутун кэннэ үчүгэй баайтык бу тахсан кэллэ диэххэ сөп уонна баҕар бэйэтэ кэмнээҕи буолата уһун баата оҥорду сылтан сылтан курдук оҥорду маннык дьахай түргэнник биир иһигэр оҥорон таарыахпыт тэнээбит ол гынан баран элбэхтэ устаан бу ытык тааттаҕа бээтигэр тиийэн чөркөөххө тиийэн дьону кытта эһэргэни устан хайаан бу манна бу интернеттэн дуу хаартыскалар дуу эрэ буолбакка дьиннээх устуулаах бээтин сиригэр хака балаҕаныга архивка тиийэн манна национальный архив аудиовизуальный Жараев аатынан архив национальная библиотека элбэх көмөнү оҥордо диэн эмиэ этиэххэ наада ол иһин буоллаҕына мин аатахпын интэриэһинэй үчүгэй үлэ олус творческай үлэ бу Иван Семенов диэн олус интэриэһинэй эдэр оператор режиссер бэйэтэ художественнай видениетын оҥорон орох ирдэгэ биһи маннык буолуохтаан кини маннык гыныахха эбэбит диэн олус интэриэһинэй процесс эбит ол иһин буоллаа мин ыҥырыам этэ бу өксөкүлээх бу уон мүнүүтэ арыйбах буоллаан Оннук ээ. Өһөллөөх кини улахан элбэх идеялардаах бастакы саха сирин чинчийээччитэ экология буоллун, тыл буоллун, фольклор буоллун, экономика буоллун, геополитика буоллун. Ол иһин бу маннык кинилэртэн баҕар биһиги оҕолорбут, студеннарбыт, творческай дьоннорбут эмиэ элбэх кыракый бу кинини аһар саха норуотун аан дойдуга нуучча сиригэр достойно көрдөрөр маннык кыракый киинэлэр баар буолуохтара диэн Михаил Ефимович олох эрэнэ саныыр этэ. Ол иһин бу биһиги кини киинэ, кини идеяларын көрдөрө сатааммыт, айыннара сатыыбыт. Билигин тута интернекке киирдэхтэринэ ким диэн этиэхтэрин нааданы? Путь вечность диэн нуччалыы ааттаах Алексей Елисеевич Кулаковский Өксөкүлээх Өлөксөй диэтэххэ үчүгэй баата тахсан кэлэр. Николаев центр сайтыгар бар. Өксөкүлээх Кулаковский.рф диэн эмиэ отдельный сайт бар, онно эмиэ көрүөххэ сөп. Сөп, дьэ, барҕа махтал буоллун Юрий Ивановичка. Онно бу бэт кылгас кээмэй иһигэр барытын кырдьык бу сүдү киһи үлэтин, кини суолталаан туран угар-симэр кырдьык уустук үлэ буолуохтаах. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит көрөөрүҥ. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин саҕалыыр үтүө сырданан. Элбэх квартиралаах дьиэҕэ газ араҕастаҕына үҥсүүнү Саха сиринээҕи судаарыстыбаннай тутууну уонна дьиэни кэтээн көрүү салалтатыгар биэриэххэ сөп. Бу тэрилтэ үлэһиттэрэ 18 бэрэбиэркэни ыыттылар. Ол түмүгэр 16 сокуону кэһии көһүннэ. Ирдэбили тутуспатах уопсай дьиэлэри көрөр салайар компания дириэктэрдэрин административнай миэрэҕэ таттылар. Маны тэҥэ салалта гааһы туһаныы иһин өҥө төлөбүрүгэр сыыһаны-халтыны эмиэ бэрэбиэркэлиир. Араас ыйытыыны суһал нүөмэргэ эрийэн биэриэххэ сөп. Быйыл Амма улууһугар тыатааҕы ахсаана элбээбитин бэлиэтииллэр. Эһэни Амма, Сулҕаччы, Сэргэ Бэс айан суолугар дэриэбинэттэн чугас хаама сылдьарын көрбүттэр. Уонна тута айылҕа харыстабылын инспекциятыгар тыллаабыттар. Инспектордар бэлиэтииллэринэн кэнники кэмҥэ ойуур баһаара элбээн, кыыллар дьон олорор сирдэригэр чугаһыыр, киирэр түбэлтэлэрэ үксээбит. Билигин тыатааҕыны бултаһарга көҥүлү ылыы хайаан да ирдэнэр, итиэннэ болдьоҕо кылгас буолан, анаан бултаһар дьон эһэни таба туппакка хаалаллар. Айылҕа харыстабылын инспиэктэрдэрэ нэһилиэнньэ сэрэхтээх буоларыгар ыҥыраллар. Амма Дьокуускай трассатыгар уонна Амматтан Сэргэбэскэ барар трассаҕа көрсүбүттэрин туһунан биллэрбиттэрэ. Аны дьоннорго тыаҕа сылдьалларыгар Холобура, кэпсэтэн-ипсэтэн диэбит курдук онно элбэх тыас уус таһаарыахтарын наада тыаҕа сылдьаннар. Онно бэйэлэрин кытары холобура струйный баллончиктары уонна фельдшфайердары илдьэ сылдьыахтарын сөп. Россия спорка министрэ Михаил Дегтярев дойду президенигэр дакылаадыгар Ахсыс Азия оҕолоро спорт оонньуулара ситиһиилээхтик түмүктэммитин эттэ. Салайааччы бэлиэтээбитинэн, бөдөҥ тэрээһин сүрбэ түөрт судаарыстыбаттан икки аҥаар тыһыынча эдэр атлеты сомоҕолоото. Спорт сүрбэ икки көрүҥэр бастыҥнар ааттаннылар, 237 кэмпилиэк мэтээл, ол иһигэр демонстрационнайдары киллэрэн туран, барыта 1426 мэтээл оонньонно. Сэргэлээх, оонньуулар бэлиэлээх мэтээллэр аан дойду үрдүнэн тарҕаннылар. Бэлиэтиир буоллахха, кыһыҥҥы уонна сайыҥҥы оонньуулар ханна буолаллара бу сыл бүтүүтэ чуолкайданыаҕа. Олоххо баар историческай чахчыларга олоҕурбут Маһары Баһыакап ыраахтааҕыга уһун унньуктаах айанын уонна саха дьоно-сэргэтэ баарбыт диэн биллэрээри модун Россияны кытта ситими, сибээһи олохтуу барбытын туһунан Саха театрын сыанатыгар испиктээк тахсан эрэр. Аныгы кэм драматура Утум Захаров суруйуутунан Маһары ыраахтааҕыга айан туруорууга Сергей Потапов үлэлэстэ. 17 үйэҕэ муҥур ыраахтааҕыга Тыгын Дархан сиэнэ Маһары Баһыакап Намтан Ньыыка уола Нохто, Мэҥэттэн Быйаҥ уола Тирэх кинээстэр саха норуотун аатыттан этиилэрин тиэрдибиттэр. Бу испиктээгинэн театр 110 ахсыс айар дьылын түмүктүүр. Маһары уусанан бэйэтин кыайан барбыт киһи. Кини буоллаҕына ол иннинэ бу өбүгэлэрэ да, өбүгэлэрэ бу атын туора дьоннору кытта киирсэн охсуо диэп буоллахтарына ону ыйыстан баран ону суох оҥорон или тэрийиэххэ диэн бу улуу нуучча омугун кытта бииргэ олоруохха диэн бииргэ олордохпуна сахабыт ахсаана тэнийиэҕэ диэн олен туох баарын барытын умнан баран туох бар өһүн барытын быраҕан баран бу бэйэтин бэйэтэ кыайан итиннэ баран ыраахтааҕы тиийэр киһи туһунан биһи көрдөрөбүт. Бу чааска сонуммут итинник Саха ханаалыттан арахсымаҥ, бииргэ буолуҥ. Драматура Утум Захаров суруйуутунан Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сайыҥҥы саймаархай сарсыарданан бүгүн күҥҥэ ылсыбыт дьыалаҕыт барыта ыпсан, сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Уонна билигин саҥа чааска айар национальнай кинигэ кыһата дьэ үтүө сонуннаах биһиэхэ тиийэн кэллэ. Наталья, дьэ үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэллиҥ. Чэрэ. Оттон кэтэһиилээх таһаарыы диэххэ Гаврил Ксенофонтов «Урааҥхай сахалар. Очерки по древней истории якутов» кинигэтэ хаттаан бэчээттэннэ. Бу иннинэ тоҕуһуну сылларга бу бастакы том икки кинигэнэн тахха сылдьыбыт эбит. Бу билигин толору манна киирдэ. Онтон улаханнык билиһиннэрэн аата суох буолуохтаах. Сахалар бары билэбит бу төрүппүтүн, хантан төрүттээхпитин бу Гаврил Васильевич оччотооҕу бу хүрбэһис үйэ отутус сылларыгар баар чахчыларынан олоҕуран таһаарбыт теорияларын, тезистарын суруллубут. Онтон бүгүн бүгүн кини бу үлэ билимҥэ тоҕооһун бүтэрбэт диэххэ, онтон айар бары маҕаһыыннарыгар атыыга киирдэ, онтон кытаатан тиэтэйэн ыла охсун диэн долбуургутугар, бу ыччаккытыгар хааллараргытыгар дьоһун кинигэ буолар. Өссө биир интэриэһинэй кинигэбит тахсыбыта Розалия Бравина «Саха төрүт олоҕо» диэн. Бу манна өбүгэ номох кэпсээннэрэ киирдилэр. Бу чинчийээччилэр, кыраайы үөрэтээччилэр хас да сылы быһа муспут материалларыгар олоҕуран манна киирдилэр. Бу 17 19 үйэҕэ биһиги өбүгэбит олоҕун-дьаһаҕын, тутуутун, тапталларын кэпсээннэрэ киирэр. Онно интэриэһинэйэ диэн аҕа уонна ийэ уустарынан ырытыы баар. Онон эмиэ олус интэриэһинэй ааҕааччыларбыт наһаа сөбүлээбиттэр этэ. Онтон айар маҕаһыыннарыгар Үчүгэй бэлэххэ даҕаны саха төрүт олоҕун туһунан дии. Оҕолорбутугар сахалыы саҥара үөрэнэбин диэн конструктор кинигэ таҕыста. Бу манан буоллаҕына холобура этии таһаараҕыт. Холобура бу уол хайыы мындык биир-биир арыйан. Бу буоллаҕына 32 тыл киирэр, 300 этиини таһаарыахха сөп. Онно бу бырайыак интэриэһинэйэ диэн оҕо айбыт буолар. Амелия Алексеева диэн алын кылаас үөрэнээччитэ буолар. Бу кини бэйэтэ этэринэн үс сааспар дылы сахалыы хаҥарар толкуйдуур этим диэр. Онтон нуучча уһуйааныгар баран хаалан, нууччалыы да толкуйдуур буолан хаалбыт хаҥарар. Онтон тукатын көннөрүнээри бу маннык албаһытын оҥоһуннахтара дии уонна бу номнуо кинигэ буолан таҕыста. Онтон хайы-үйэ хаҥаран эрэбин диэн этэр. Онтон төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр истиилэригэр оҕолоргутун бу сахалыы тылы төрөөбүт тылларын үөрэтин, култуураҕа сыһыарын, сахалыы тыыны иҥэрин диэн ыҥырабыт. Кинигэ элбэх, онтон аныгы үйэ сиэринэн контент даҕаны баар буолла, холобура оҕо ханаала баар буолла дии тоокку онон барыта эһиилиигитигэр диэххэ онуттан оннук диэн тураммын бу айыы холумтанын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Көстөр да. Бу Анатолий Павлов дабыл бырайыагынан саха ыалын сэттэ ытык мала диэн. Бу манна буоллаҕына эргэ киирэр, кытыйа, көмүлүөк, чороон, чуораан, дэйбиир уонна маннык төгүрүк сандалы баар. Онно маннык кинигэлээх. Бу оттон итэҕэлгэ сыһыарыы буолар буоллаҕа дии манна күн аайы маннах аһыы бэйэҕит болҕомтоҕутун уураҥҥыт бу оҕолоргутун дьиэ кэргэнинэн саха итэҕэлигэр айыы үөрэҕэр сыстаҕыт диэххэ саха ыалын ытык мала буолар буоллаҕа оттон урууга эдэр ыалга бэлэхтииргэ ыраах дойдуга барар буоллаххытына маннык илдьэ барыаххытын сөп икки көрүҥ баар бу маннык туой уонна аммас оҥоһук түһэп. Бүгүн 12 5 чаастан Бичик плюс маҕаһыыммытыгар бу дабылы кытта көрсүһүү буолуоҕа. Бу айыы холумталын тула кэпсэтии, саха ыалын тула оҕону оҕону хайдах бу иитэбитий диэн Ханна? Бичик плюс маҕаһыыммытыгар Курашов уулусса Хүрбөтүөт дьиэтигэр. Бүгүн 5 чаастан. 5 чаастан. Онто барыгытын күүтэбит. Ис хоһоонноох, суолталаах болар була. Өп, крайкалар кэлилэр. Мужская национальная одежда диэн таҕыста, Надежда Нохсорова киэнэ. Бу бу диэн халадаа игин таһаарар этибит, онтон бу эр дьоҥҥо бу маннык бастакы буолар. Хастаҕаны бу көрүҥнэрдээх. Камзол даҕаны, ырбаахы даҕаны. Выкройкалар барыта бааллар дьэ. Аха. Аха. Сөп, үчүгэй. Маннык футболкалардаахпыт диэххэ. Сүрэх тэбэрин тухары диэн наачы футболканы кэтэн олороҕун. Биир хыл маннык оҥорор буоллубут. Онутан аһыраайы хаҥаан элбээн иһэр. Ол курдук маннык саҥа көрүҥнэр бааллар. Бу Дьокуускай, бу туох Новгородов алпабыыта түһэриилээх. Өҥө наһаа үчүгэй дии буолар. Аһаа, бу маннык түөрт өҥ бар. Бу көрдөрдүм уонна маҕан өҥнөөх бааллар. Аха. Сөп. Аха, дьэ Натальяҕа биһиги махтанабыт. Хас бу курдук биһиэхэ Семен Андреевич Новгородов аатынан дьэ аха үтү аха сонуннаах айар национальнай кинигэ кыһата биһиэхэ өрүүтүн кэлэллэр. Онон эйиэхэ үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу дьиҥ чахчы историческай суолталаах Маһары Баһыакап уһун унньуктаах айанын уонна бу Саха сирин кытта Модун Арассыыйа ситимнээхтик бу олохсуйарын туһунан баран кини улахан кэпсэтиини оҥорбутун туһунан саҥа испиктээх Маһары уһун унньуктаах айана диэн испиктээх биһиги тапталлаах Сахабыт театрыган театрын сыанатыгар тураары турар эдэр драматург Утум Захаров, режиссер Сергей Потапов туруорутугар манна Нюргиана Егорова баран көрүстэ билистэ көрүөххэ. Маһары ыраахтааҕыны көрсө барабыт диигин. Ол улуу аатырар Москваҕа эһигини бүтэрдэрэ буолуо. Чахчыта да сахалар улуу ыраахтааҕыга хаста да сурук ыытан тураллар. Онуоха дьэ Федор Алексеевичтан ыҥырыы кэлэн саха норуотун бас-көс дьоно уһун унньуктаах айаҥҥа туруналлар. Маһары Баһыакап олоҕор Гавриил Ксенофонтов үлэлэспитэ биллэр, онтон былырыын Хаҥалас кинээһин уҥуоҕа көстөн, бу дьиҥ олоххо буолбут историческай түгэн күөдьүйэн сөргүтүллэн таҕыста. Пьеса историк Андриан Борисов монографиятыгар олоҕурар. Биир саха чулуу уолун Хаҥалас кинээһин Маһары Базыков аатын ааттатабыт. Аҕыйах киһи билэр уолу кинини улаханнык биллибэт. Кини Хахалаттан аан бастаан ыраахтааҕыга тиэһэ киһи буолла 1676 сыллаахха. Аҕа устара мустаннар кэпсэтии ыыппыттар, онно бу маннык дьоннор бараллар диэннэр сөбүлэспиттэр. Ону иһин битэмээнэ кини ыыппаттар, бу иһин биир хааннаах хыдьааннаах дьон ыыталар буоллаҕына. Онно Маһарыҥ буоллаҕына Дыгын Дархан хиэнэ. Бүөтүр Биэрбэй нууччаларга Дьобуруопаны арыйбыт буоллаҕына, Тыгын Дархан сиэнэ Маһары сахаларга Улуу Арассыыйаны арыйан, норуот өйүн-санаатын, тылын-өһүн, кыһалҕатын Москубаҕа тиэрдибит киһи буолар. Онтон ыла далаһа ууруллан, ыкса сибээс олохтонон бардаҕа. Маһары ол кини хайдах былаастааҕа кини манна улаханнык көстүбэт, кини хайдах дьаһаллааҕын көстүбэт, кини манна ис туруга көстүөхтээх диэн ыыбын. Уонна бу кини ис туругунан урукку өһүн барытын умнан туран. туран эһэтэ Тыгын Дархан киирсибит айытын хаартын бартын умнан туран бу улуу нуучча омугута бииргэ буолуохха диэн оччор биир сахабыт ахсаана элбиэҕэ инникибит түстэниэҕэ диэн баран сыаллаах суруктаах барбыт киһи туһунан көрдөрөбүт. Маһарыны кытта Намтан Нохтоо Мэҥэттэн тирэх кинээстэр туруналлар. Ыраахтааҕыттан суруктаах буоланнар Саха сирин дэлэгээссийэтин хас куорат аайы хоннорон өрөтөн аһатан-сиэтэн көрсүбүттэр. Бу туһунан докумуоннар туоһулууллар. Саха театр сыанатыгар бу испэктээк көрөөччү Саха сирин историятын төрдүн-ууһун билэригэр ананар. Мен бу буоллаҕынан мам мыымах сиэнэ Ньыыкка тойон уола нохто диэн оонньугун. Бу буоллаҕына дьэ дьиҥнээхтии Москваҕа тиийэн баран ол ыраахтааҕыны көрсөн бараннар ыалдьан хаалан хаалбыт. Это хаалыа да ол кэриэһин эппит эппит эйигин барыта баар, ону түктүү уган маннаҕатыгар илдьэ кэлэллэр буоллаҕа дии. Сергей Потапов аныгы кэм драматурун Утум Захаровы кытта иккис улахан үлэлэрэ бу иннинэ көрөөччү кутун туппут Коркин испэктээги таһаарбыттара. Маны сэргэ режиссер ыҥырыытынан сыанаҕа уоту-күүһү Красноярскайтан Сергей Гаевой таҥна. Ну, я, наверное, никогда, работая в национальных театрах, настолько не погружался в культуру народа. Ну, это потому что мы работаем над исторической пьесой, над реальным историческим персонажем, который очень многое сделал для жителей Саха. Махары ыраахтааҕыга айан испэктээгинэн Саха театр 110 ахсыс айар дьылын түмүктүүр. Юргена Егорова, Есен Семенов, Саҥа күн. Хотугулуу Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнстүүтэ эйиигин үөрэххэ ыҥырар. Сахабыт сирин сайыннарар, толкуйдаах, торумнаах киһи бол. Таптааҥ ийэни аҕаны, таптааҥ төрөөбүт дойдугутун, таптааҥ төрөөбүт тылгытын, дьоҥҥутун сэргэҕитин норуоккутун. Билим суолун батыһан билиигин кэҥэт. Үөрэх билии киэҥ артыгын арыйаҥҥын олох үһүгэр өрүү инники күҥҥэ бол. Родной язык – это важная часть национальной культуры и очень важная часть носителя этой культуры. Саха төрүт үгэстэрин, сиэрин-туомун, дьарыкпытын саҥа саҕахтарга сайыннарыаҕыҥ. Культура эйгэтигэр ырыаннан-тойугунан эрэ буолбакка, үҥкүүннэн-битииннэн, сахалыы тылынан хоһооннорунан эһиги омуккутун байыта, санаатын үөрдэ, сүрүн көтөҕө сылдьын диэниэххэ баҕа этэ хаалабын. Кытаатыҥ, институту харыстыаҕыҥ, институту өрө көтөҕүөҕүҥ. Салалта, үөрэх, билим, култуура, урбаан уонна көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ үлэһитэ буолан таҕыс. Дойдубут, норуоппут кэскилин уһансарга, сайдар суолун тобуларга кыахтаах киһи буол. Сиһилии иһитиннэрии Иякын СВРФ СВФУ телеграм-ханалыгар киирэн көр. Төрүт тылбытын, үгэспитин биһиги билиэххэ оччотугар хассыҥҥы күммүтүгэр биһиги эрэллээх буолуохпут, үөрэххэ туттарсыы туһунан кэпсэтиэх иннинэ биһиги ватсаппытыгар эҕэрдэ кэлэ сытар, ону ааҕан иһитиннэриэххэ. Аар сарга аатырбыт Чурапчы интернат оскуолатыгар бииргэ үөрэммит оҕо сааспыт дьүөгэтин, Саха сирин култууратын туйгунун, үлэ бэтэрээнин, Үс оҕо тапталлаах ийэтин амарах эбээни Вестинова Зоя Гаврильевнаны үбүлүөйдээх күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, үөрэҕи бүтэрэн Саха национальнай национальнай библиотекатыгар харыс да хамсаабакка 49 сыл таһаарыылаахтык үлэлээн кэлбиккинэн биһиги киэн туттабыт. Баҕарабыт эйиэхэ бастыҥ баҕа санааҥ барҕара, саргы санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола турарыгар кэргэниҥ Дмитрий Семеновичтыын оҕолоргут сиэттэргит ситиһиилэринэн салҕыы үөрүү, дьоллоох, дьол аргыстаах сылдьаргытыгар доҕотторгут Чурапчытааҕы интернат-оскуола 1970 сыллааҕы выпустара эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онтон биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка хотугулуу норуоттар илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун тутар хамыыһыйатын эппиэттиир сэкирэтээрэ Анна Захарованы кытары кэпсэтэбит. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан. Билигин оттон үөрэххэ туттарсыы кэмэ абитуриеннар кэлэннэр дьэ үөрэххэ туттарсар, баҕар ким эрэ толкуйдана сылдьара буолуо. Маныаха дьэ биһиги бу үөрэх салаатын институтун туһунан кэпсэтиэххэ. Биһиги бу тутар хамыһыйабыт бэс ыйын хүрбэ күнүттэн үлэлии турар. Бу от ыйын хүрбэ күнүгэр диэри тутабыт. Онуттан абитуриеннар кэлэллэр, оҕолор бааллар. Кырдьык сорох оҕолор билбэттэр, кэлэн били хүбэлэттэрэллэр, ханнык үөрэххэ туттарсахха сөбүй дииллэр. Онтон Сорохтор олох биһиэхэ кэлэллэр быһаччы. Сыаллаан соруктаан. Бу кэлэргэ билигин ханнык экзаменнар, ханнык биир кэлим экзаменнар баар буолуохтаахтарый? Ирдэбил. Ирдэбил оттон биһиэхэ 15 хайысха үлэлиир. Баар. Бу 15 хайысхаҕа араас-араас биир кэлим экзаменнар туттараллар. Холобур, саха тылын эрэ чинчийэн баҕарар оҕолор нуучча тылын уонна литературатын туттаран киирэллэр. Онтон саха тылын биир кэлим экзамен туттарбатах эбит буоллахтарына, биһиэхэ үнүстүүккэ кэлэн туттарар кыахтаахтар. Онтон учуутал буолар буолуохтарын баҕарар оҕолор эбэһээт обществознаниены туттараллар. Холобура, итинник араас-араас буолар. Онтон сервис, туризм, ону тэҥэ бу ыччаты кытта үлэлиир эмиэ хайысхалар бааллар. Онно история, обществознание хайаан даҕаны ирдэнэр. Онтон орто үөрэх кэнниттэн туттарсыы хайдах буолуоҕай? Орто үөрэх кэнниттэн билигин дьэ орто үөрэх кэнниттэн оҕо бөҕөтө кэлэр биһиэхэ абитуриент бөҕөтө. Манна буоллаҕына эмиэ туспа туох экзамен туттараллар, тестирование диэн аһаллар сөп. Манна буоллаҕына нуучча тылын эбэһээт туттараллар уонна история уонна общество хайаннаҕын. Билиҥҥинэн ханнык идэлэргэ то миэстэлэр баалларый бюджетнай уонна эбиитин бу төлөбүрдээхтэр эмиэ баар буоллахтара? Аха, төлөбүрдээх миэстэ хас биирдии хайысхаҕа баар. Онуттан учуутал буолар идэлэрбитигэр биһиги оҕолору ыҥырабыт. Быйыл биһиэхэ икки саҥа хайысха арылынна. Аха, манна буоллаҕына бастакы хайысхабыт 2022 сыллаахха биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин дойдуга бэриниилээх буолуу ыйааҕынан саҥа бу профстандартынан саха тылын учуутала уонна оҕону иитэр үлэҕэ директора холбуйааччы идэтэ арылынна. Ол аата икки идэни баһылаан тахсар манна оҕо. Уонна иккис идэбит бу аныгы балысханнаах үйэҕэ оҕону сырдыкка, кэрэҕэ уһуйар сыаллаах, угуйар сыаллаах музыка учуутала уонна культура эйгэтин үлэһитэ диэн эмиэ икки идэни баһылаан тахсар. Аха, сөп. Билигин кинилэр ханна кэлиэхтэрин нааданый? Бу докумуоннарын туттара. Билигин сүрүн үөрэх корпуһугар кэлэллэр Кулаковского ГУКка Кулаковскай уулуссатын төрдүн иккис дьиэтигэр били улахан аркалаах колоннада колонналаах дьиэ диэн билэллэр сөп. Ол онно кэлэннэр үөрэххэ туттарсыахтарын сөп. Бу университет туга хамыһыйата барыта онно бар. Туох баар институттар, факультеттар, орто үөрэх эмиэ бар биһиги тохпутугар университеппытыгар онно эмиэ барытын бары онно бастакы уонна иккис этээһинэн олорон оҕолору үөрэххэ тутабыт. Аха, онон дьотон кэлэннэр билсиэхтэрин, көрсүөхтэрин сөп. Аха, Аннаҕа махтанабыт. Аха, өссө даҕаны аха. Күндү көрөөччүлэрбит, абитуриеннар, үөрэххэ тутарсааччылар дьэ үөрэххитин кытаатыҥ уонна кэлэҥҥит бу сөбүлүүр бэйэҕит дууһаҕыт сытар идэтигэр бэйэҕит сайаапкаларгытын биэриҥ. Оттон төрүт үгэһи ситэрии киһи оттон билиэхтээх диэн буоллаҕа дии. Бүгүн Бөтүрүөп таҥаратын күнэ диэтибит. Онон дьэ алгыстаах алаадьыгытын сарсыардаттан сырылаччы буһараҥҥыт уонна Бу сайыммыт биһиэнэ өҥүрүк, куйаас, быйаҥнаах буоларыгар баҕаран тураммыт дьэ биһиги туох баар үтүө санаабыт ууран туран бу күн уонна кэлэр даҕаны күннэр олус диэн умнуллубат чаҕылхай буолалларыгар баҕарабыт. Билигин уран хаан ырыаны көрүөххэ, истиэххэ, билиэххэ. Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр ыраахтан анньыйар анаабын аймардын Хараҕа мичээрэн Хүргэтэ көнньүөрэн Сүрэхпэр уктар Өбүгэм мөссүөнэ Алгыстаах алаадьым Астанар кэмигэр Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр. Атаннаах мөҥүөннээх аргырдаах ол хаккы Тэнийэн үөскээбит өбүгэм барахсан Күнтэн күүс көрдөһөн алҕабыт алгыһа Толбонноох тойуга тула бары дуорайар Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр. Алуотума күөдьүйэр үөрүүтүн үрдэтин дьиэм иһэ алаадьы ытынан дыргыйар ыраахтан анньыйар анаабын аймардан Сүрэхпэр уһуктар өбүгэм мөссүөнэ Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр. Алгыс.